Hallelujah. Caan ṭha caan thiang a kan petu Bawipa min thangṭha ko seh. Christmas min in nan dihlak nan kut kan tlaih hna. Christmas hnangamnak daihnak nan cungah um ko seh. Hallelujah. Tuzaan thawngṭha kan i hrawm dingmi cu Christmas laksawng The Present of Christmas timi si lai i Luka dal hnih a hme pariat in ka rel lai i 20nak tiang khi ka rel lai. Ngai sih. Cuka hrawngah cun an tuurun a zohkhenh i ramlak i a riakmi tuukhal hna kha an um. Bawipa vancungmi cu an sinah a lang i Bawipa sunparnak cu an velchum in a ceu. Annih nih cun an thin a phang tuk hringhran. Sihmanhsehlaw vancungmi nih cun a thawh hna i, Nan thin phang hlah u, zeicahtiah nan sin i nan sin i ka ratnak cu nan ca i thawngṭha he a si. Nan ca i thawngṭha he a si. Cu thawngṭha nih cun mi vialte sinah lunglawmhnak a tlunter lai. Tuzaan hrimhrim ah hin David khua chungah nan khamtu kha a chuak cang. Cang Khrih Bawipa cu. Cun hihi nan ca i hmelchunhnak cu a si lai. Ngakchia pakhat kha puan in an zual i cawrawl einak kuang chung i an thim kha nan va hmuh lai, tiah a ti. Cucangka cun vancung ralkap bu nganpi cu vancung i vancungmi sinah khan an rung lang i Pathian kha hla in an thangṭhat. A sang bik van ah khin Pathian cu sunparnak hmu ko seh. Cun a dawtmi hna umnak vawlei cungah hin remnak um ko seh, tiah an ti. Cu vancungmi hna cu annih sinin vancung i an kir ṭhan tikah khan tuukhal hna cu pakhat le pakhat kha Bethlehem khua ah cun va kal u si law Bawipa nih a kan chimmi thil cu va zoh tuah u sih an ti an i ti. Cucaah khulrang in an kal i Mary le Joseph cu an va ton hna i ngakchia cu cawrawl einak kuang chung i an rak ih ko kha an va hmuh. Tuukhal pawl nih ngakchia cu an hmuh tikah anmah kong i vancungmi nih a chimmi kha an chim hna. Tuukhal pawl nih an chimmi a thei paoh cu an khuaruah a har dih. Mari nih hi thil vialte hi aa cinken hna i thukpi in a ruah hna. Tuukhal pawl cu an kir i an va hmuhmi le an theihmi ruangah khan Pathian cu an thangṭhat. Vancungmi nih a chim hna bantuk te khan a si taktak ko. Cathiang kan relmi kan dihlak caah Bawipa nih a thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Amen. Zahan i kan ngaihmi thawngṭha cu Jesuh rat chan timi kha a si i tuzaan a zan hnihnak ah Christmas laksawng timi biatlangpi ah hman in thawngṭha kan i hrawm lai. Thlacamnak kan nei lai. A ṭha tukmi kan Bawipa le kan Pathian, na min thiang upatnak um ko seh. Vawlei cungah na pennak tlung ko seh. Hallelujah Bawipa. Christmas caan ṭha na kan pek ṭhan i lunglawmhnak caan a si i Hallelujah Bawipa hi lunglawmhnak caan lunglawm kho lomi sinah van lawmhnak thar an chung an chungah tlung seh law Hallelujah hnangamnak thar an cungah phan ko seh. A zawmi vialte Bawipa Jesuh na kut nem ten van tawng dih hna law An dihlak in dam colh hna seh. An ka in cuka zawn ah zawtnak ka ngei, khakha cucu cu bantuk zawtnak ka ngei an ti tawn bantuk in an ka lila in an damnak kong chim cang seh. Phuang dih cang hna seh. Na min in thluachuah ka pek hna. Hallelujah Bawipa kan i lawm tuk. Hi Christmas caan ah hin mi tam tuk nih lunglawmhnak an hmuh bantuk in mi cheukhat cu pumsa nomnak, zu le sa le vawleicung nomnak phun kip par tlan in an um i cu hna ca zongah Bawipa hi thawngṭha hi an thlarau chungah khin von pe von chia ṭhan law Bawipa aa bochanmi, Bawipa a ṭihzahmi, nun thiang a ngeimi, nun fel a ngeimi fanu fapa an si khawhnak lai. Misual mi cung zongah Christmas zei rel lomi cung zongah na dawtnak na vel a thar in tlung ko seh. Kan ngaih dingmi thawngṭha kan nun ah kan caan kan zeizong vialte nangmah ta an si. Na sunparnak ah kan hmanpiak ko sawh. Jesuh Khrih min in lunglawm tein na sinah thla kan cam Pa Pathian. Amen. Vawlei cungah hin Christmas kong le nu le pa hringtu hringsortu nu le pa kong ah bia i alnak argument tam nawn a um. Christmas hi a herh lo. Kan hman awk si lo zumtu nih. Bible ah um lo. Christmas a rak chuahnak cu cu bantuk cu bantuk in a si. Christmas a hmanmi cu siasal bia an si ti bantuk i hmang duh bak lomi an um. Cheukhat nih Father's Day, Mother's Day, nu le pa cu bantuk day kan hman awk si lo an ti. Asiah zumtu nih zeitindah ka ruah lai? Thlarau pa tam tuk nih an hman. Cheukhat nih an duh lo. Christmas kong ah hin a kan khamtu Jesuh vansang bik in a niamnak bik caw rawl saram rawl peknak kuang ah khin rang innkuang rawl peknak kuang a chuak. Kanmah ca a si ti lunglawm te kan don kan thangthat awk a si. Christmas hi kan hman awk a si. Amah bel cu thiang tein siseh, Bawipa thangthatnak tu in siseh, Pathian ṭihzah bu tein si ko seh. Zeicahtiah Bawipa ca thiang Christmas duh paoh i pumsan umnak e a hmanmi hi a ruh lang loloi ka chim ahcun thih fawinak si. Ṭih a nung tuk. Bawipa nih Leviticus dal hra ah khin chim. Moses hihi biakinn i zuri le zukam nam i a lutmi cu an thi dih lai. Hihi atu caan lawng si lo, caan dong tiang in ka tuah lai ti. Biakinn i zuri bu i lut, Christmas i zuri bu i carol singing, carol sing ya ti lai, kan ti lai. Carol kal i la hla vun sak. Carol songs kan ti lai cu vun sak. Lam bu i zuri bu i cu bantuk i Christmas a dongmi hi an caah ṭih a nung tuk. Thiang tein si ko seh. Cun nu le pa kong ah Father's Day, Mother's Day kan neih hi a ṭha maw? Ṭha. Bible bak ah, Bible hman ah nawlbia pahra chung i a telmi si. Na nu le na pa upat. A ti. Cucaah nu le pa upat hi Bible ning a si. Kan tuah awk si. Amah bel cu kan tuah ning tu kha Bawipa nih sunparnak co seh law Bawipa nih nu le pa a kan pek i Bawipa kan i lawm tuk, ka nu na ka pek, nu na ka pek, Bawipa ka lawm tuk, pa na ka pek ti ding. Cheukhat caah cun ngaihchiat caan si, nu nei ti lo, pa nei ti lo hna caah cun asinain ka chim duhmi cu Pathian bia ning te in si ko seh ti tu kha chim ka duhmi si. Cun Christmas kong ah hin kan palh lengmangmi pahnih a um i nichuahnak lei in a rami mifim pathum, three wise men kan ti i Bible ṭha te kan rel ahcun mifim pathum timi zei version hmanh ah um lo. An laksawng pekmi phun thum a si ruang ah cheukhat nih mifim pathum kan hla zongah nichuah lei in mifim pathum ta ra ta ta ra ra ta ta Maina khi te an von i thok i nuam ngai lo ma. Amah bel cu mifim pathum ti ti hlah usih. Bible ah um lo. Bible ah um lo. Cun pakhat cu caw rawl einak peknak kuang chuah kan ti hi caw ti hi kan Lai Bible lawng ah um zoh ulaw version kip ah khin caw ti lo ran saram ran tilva rawl peknak kuang chungah ti caw ti hi Karik le Hebrew ah um lo original khi Latin zong ah um lo caw ti hi caw rawl ti lo im saram rawl peknak kuang chungah ran rawl peknak kuang chungah ti kha za. Biahmaiṭhi chim ka duhmi si. Christmas laksawng tuzan chim ka duhmi cu pathum a si lai. Christmas laksawng phunthum mifim hna nih an pekmi si lo. Cunglei mi nih minung hna a kan pekmi an kan pekmi laksawng khi si chim ka duhmi cu. A pakhatnak cu thawngṭha bia. Thawngṭha bia lukdal nih a hme 10. Sual i a tlu cangmi vawlei minung vialte lak ah hin thawngṭha tlamtling a um ti lo. Thawngṭha bia taktak a um ti lo. Bianabia India le Pakistan an i doh i asiloah India le Tuluk an i do i India nih a tei cikcek kan ti ahcun India mipi caah cun thawngṭha tuk a si. Asinain kan caah cun thawngṭha zong si lo, thawngchia zong si lo. Kan caah cun sullam a nei lo. Mi kip caah si lo. Mi kip ca i thawngṭha cu Jesuh misual hna kham awkah a ra, a chuak vawlei ah hin ti tu hi kan ca thawngṭha tlamtling cu si. Hallelujah! Ṭha tuk thawngṭha. America ram i an president 37nak kha Richard Nyan a si. Richard Nyan cheukhat nih Nigel te hna an ti ah an ti i Mizo holh ka vun cawh i si ka khat sorry an ti. Ni Richard Nixon si. Nixon si. Amah nih president a ṭuan lio bak ah 1969 July thla ni 21 ah Neil Armstrong, Armstrong le Edwin Aldrin Thlapa cungah khin an lawn an kai i nazi 21 le minute 36 an um. An vung ṭum i ka khat an biachimmi mipi nih an hal i an bialehnak kha kan lung a ka tong tuk i ka khat vun chim ka duh. mipi a thong a sang in an rak don i America thlapa cung kan phan cang, kan tlawn khawh cang tiah lunglawm ngai in thawngṭha kan nei, thawngṭha kan nei an ti i media lei nih kha Armstrong von kan chim hnik thlapa cung ah khin a si lo ah thlapa chung ah khin zeidah um ka si. Ka chim duhmi cu a lehnak ka si. Thlapa chung zongah Pathian kut ne ka hmuh a ti. Pathian sunpar the glory of God I saw in the moon. Thlapa chungah khin Pathian sunparnak ka hmuh. Pathian kutdawh ka hmuh a ti. Zumtu hna caah cun ka kip i a ummi van le vawlei i a ummi sermi thil vialte an zoh ah khin sertu kut an hmuh chih tawn. Hallelujah! Hallelujah! Hihi ka hna ngam tuk tawn. A le dan hrawng ka cawn lio ah khin ka pa pastor a ṭuannak kan khua ah khin ka va tlung tawn. Zing khuadei le cangka khin kuah li kai kem sailum he va na ka bawh cherry kung khi cherry par khi va phun kin nen duh tuk cu mu ka von chan pha pha va te panga pahra kul rong inn ka van tlunpi cang ahcun ai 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 van Jerusalem in a rak tungmi ka lo ka lunglom khawh ning cu. Cu caan ah khin khua ka van cuan i kum 11 12 13 hrawng ka si. Ni a van chuak i tlang hrawnghrang tlang sang i ni a van lang cang ahcun ni ceu aa dawh ning khuasik caan ah khin Bawipa na sermi man mah tluk in a dawh i van ka cuan ṭhan. Cu caan khin vansang i a zuangmi vanlawng hna ka hmuh tikah hi bantuk i Bawipa na sermi na sin na sin ka phak tikah zeitluk in aa dawh lai, zeitluk sunparmi dah ka hmuh lai Bawipa tiah Bawipa thangṭhatnak ka rak pek tawn. Sermi thil van cuan i sermi sertu kut hmuh chih timi khi thluachuah taktak phun khan si. Ke. Cutikah cun President Richard Nixon cu a lungnguih tuk i cauk pakhat a ṭial. Zeitindah a van ṭial ti ahcun vawlei ca thawngṭha pakhat kan ngei ti a ṭial. A tang a ṭialmi cu vawlei mi vialte ahohmanh aho ram hmanh an kai khawh bal lonak hmun thlapa cungah khin kan kai cang kan lawn cang. Neil Armstrong le Edward Aldrin nih July thla 21 1969 ah khin an hung kai. Nazi 36 le minute 36 chung bak an um. Cu nih cun vawlei thawng vialte a thleng dih, vawlei thawng thang vialte khi a thleng dih. Vawlei pum zeizong vialte a danglamter tiah American khi mipi hmai ah khin vawlei cungah khin a van chuahpi. American sunparnak tiah a van ṭawh i mipi hmai ah khin a van tar. Kan sunparnak, kan thawngṭha, thawngṭha kan ngei ti. Mipi nih a si bak an ti i a cauk ṭialmi hi ni tlawmpal chungah khin a sing a sang bak in an cawk. Asinatein Billy Graham nih cun no, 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 a si lo, a si bak lo tiah a ti. TV ah cun van chim cang. Ka dawtmi American ka upat tukmi American President Richard Nixon siseh, mipi vialte nan cungah daihnak um ko seh. Ka chim dingmi hi cheukhat caah cun lungfahnak a si sual lai. Natein ṭha tein ruat cikcek ṭhan u a ti a van chimmi cu. Thlapa cungah kan lawn khawh America Neil Armstrong le Edward Aldrin a ṭha tuk ka upat tuk Bawipa nih thluachuah pek chin seh pe chin seh. Cun an nun khua zong Bawipa nih sauter seh. Amah bel cu America hi vawlei tuanbia danglamtertu thlengtu kan si lo. Thawngṭha ngeitu zong kan si lo. A van ti mipi nih cu ha ha kan president a doh ṭung Billy Graham nih ha ha an ti. TV cu an zoh dih i a van chimmi cu vawlei tuanbia a dangtertu cu vawlei tuanbia a sungtertu cu Jesuh Khrih a si. A rak chuah le cangka in vawlei i caan rel ning BC kha AD ah a thleng i ruat u. A thleng. Cu pinah mi tam tuk nih a ṭhat cem tiah an rak biakmi Pathian khi a si lo Jesuh lawng tiah an lungthin an thleng dih. Pathian nih thlengpiak. Tuanbia dangter, danglamtertu le thawngṭha muru taktak cu Jesuh ah khin a si. Hallelujah! Jesuh Khrih lawnglawng nih a kan pekmi a si. Thawngṭha. Cucu vancungmi hna nih tuukhal hna sinah nan ca thawngṭha kan rak in phorh an ti. Cu thawngṭha chungah cun Bawipa Pathian nih kan herhmi vialte chiah. Hallelujah! Hallelujah! Thawngṭha a duhmi, thawngṭha aa tlaihchanmi, thawngṭha biatak a zummi nih damnak lunglawmnak tam tuk an hmuh i cu chung in lunglawmnak real joy, real joy, real happiness, lunglawmnak taktak cu Isaiah 30 a hme 18 ah Bawipa thawng in Bawipa bochannak in a rami a si a ti. Real joy comes from our living God. Lunglawmnak taktak cu a nungmi kan Pathian sin lawng in a ra. Hallelujah! Lunglawmnak taktak. Cucu zei ruang ah dah kan herh? Vawlei mi nih tiah cun Eden sual tluknak ruang ah lunglawmnak taktak hi vanrang toi ah um ti lo, vawlei cungah um ti lo. Nungak nih tlangval a ngei. A lunglawm tuk. Tlangval pa nih zong nih a dawt tuk, a duh tuk. Natein dawtmi tlangval nungak kan neih i a tel chihmi cu, aa ten chihmi cu ngaihchiatnak, hnabeidonnak si. Hnabeidonnak. A tlangval pa nih nungak cu bantuk a dang a neih ti bantuk maw, zeizei maw, mi a chawn fawn i ti bantuk a theih cang ahcun mah nu kha aa hngilh kho ti lo. Zan dang i thu thluahmah ai hngilh tawnmi kha aa hngilh kho ti lo. A rawl ei ka hrim a thaw kho ti lo. Vawlei thawngṭha kan timi cu a lakkar ah khin ngaihchiatnak hnabei donnak aa ten dih. Oh, vawlei thil hi cu thawngṭha kan chim kan chim i evangelist nih a kan duh lomi a kan huatmi hna nih cun email ah maw asiloah YouTube ah maw kei zei zei a phun kip i khin cu bantuk kha bantuk tiah a phunphun nan kan thangchiat. Lunglawmnak lak ah khi bantuk khi a tam tuk nga um rih seh. Bawipa pekmi lunglawmhnak cu hi bantuk si. Vawlei pekmi hna he aa dang tuk. Vawlei mi cu kan fale Samuel on ah degree sang an lak tikah inn thar aa dawh ngangmi inn thar kan sak tikah, kan dih tikah, kan fale kan tule hna nih ramdang in phaisa tam nawn an kan kuat tikah, kan lung a lawm. Amah bel cu vawlei nih a pekmi lunglawmhnak cu a hnuk a tawi tuk. A chan a tawi tuk. Ka chim cang bantuk in kan lunglawmnak tuah kan lunglawm tuk na tein aa peh chihmi cu ka chim cang bantuk in tahan ah evangelist kan hawipa nih a fapa phaisa kuatnak kong khi ca von rel a hmuh. Lapa kan din lio ah ah hallelujah a ti. Zei thaizing cu kan tur ah khin keimah nih Sikkim ah kan dang lai ti. Zei ruangah thawngṭha ka ngei ti. Zei kan ti. Ka fapa nih hi inn saknak zeizei caah ka ti phaisa ting 30 a kan a ka kuat ting 30 a ti. Hallelujah kan ti a kut kan tlaih dih. Kan ti dih khin laphak kan ca i thla kan cam lio bak ah a phone a ring. A ra i a vun tlaih. Hello, hello. O siapa an ti. Na pa kha tu hi inn an sa inn saknak in a tla i a thi. Amen. Oi a ti colh. Cu na pa thi cu na nu nih a va fuh i a fuh lio a cung in thingtlang pakhat nih a vun tlak ṭhan i na nu cu a thi lo nain a lu kuai i thi tam tuk chuak. Na nu zong chon khawh si ti lo. Chim. Chin chap ti. Kha thawngṭha a theih i thawngchia a theihmi nih a lawmnak vialte kha rawh dih. Asinain Bawipa pekmi cu vawlei ngaihchiatnak nih a hrawh kho lo. Cu lunglawmhnak cu Bawipa pekmi lunglawm hnangamnak cu nu le pa an thihmi zong i lunglawm i chungmuru i Bawipa thangṭhat khawhnak, laam khawhnak a si. Pa ruak cung i nupi le dawtmi fa cung i laam khawhnak khi Christmas laksawng ah Bawipa nih kan pek. Hallelujah! A co le co lo kan um. A co a hi dah kan co dih lai tiah cun thawngṭha biatak na duh ahcun Christmas lunglawmnak a ngeimi na si. Christmas ni le caan i kan lunglawmhnak tluk in nifa lunglawmhnak Bawipa nih kan pek. Zahan a ka chim cang. Zumtu caah cun December si theng lo in December 25 zong si lo in nifa Christmas every day is Christmas day. Hallelujah. Kai nom khawh ning hi aw te ti kan khan lai. Kan ram buainak kong cu chim hau lo kan theih cang kha. Tahan Kalemyo buai voi khatnak khi kak an i kah kha. Kan inn hi Tahan D group ah Wesley sizung chak deuh ah khin kan um. An i kahnak an sakham tu kha kan inn lamkhat a lam hnihnak AG biakinn pawng a hmai ah khin si. Khi hrawng khin an von i kah an von i thuah i ralkap lei nih bong he atu le tu bong. Cun pukpi kan ti lai cu letneci bum bong phang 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 a caan an von kah. Cunglei an kah caan zong um. AG biakinn bak cu a chung in an kan kah rua an ti si lai cu a biakinn bak an kahnak hi thlalang parim pau cu ti hin um ko. Thlalang pakhat hmanh ah voi sarih an kahnak te hna um, panga an kahnak te hna ding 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 ti hin kah. Cu an kahnak inn zawn bak he kan inn a si. Kan inn cung dot ah khin thlacamnak khan study khan ka tuah i cu ka thla ka cam. A caan ah sermon ka ṭial, hla ka ṭial. Kha ni bak ah hla pathum Bawipa nih ka pek, hla thar. Ka ṭial ka sak, dang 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 ti si peng. Ka nupi ka fale hna cu inn tang lei ah ṭih nawn khin an rak um i An hna ngam rua ka rak ti sual ka palh. Kan nu hong kai i mah tuk meithal puak cu parin paoh tin a khar ca mah tuk a naih mi ti parin paoh kan inn cung lei cun an kuan cu phiung viu viu ti kan ra atu khi zei maw a van thi ruak parin paoh leng le khin drak a tlak ka va lak i mah can hrawng khi si an kuan cu ka vung lak tu zong ah ka chiah ko. Ka lunglawm ka hnangam ning tingtang ka hla ka sa. Bawipa thangṭhat ka ca thazaang a si. Bawipa thangṭhat ka ca ahcun vanlawmnak a si. Bawipa thangṭhat ka ca ahcun si vialte i a ṭha bikmi si a si. Ka damnak ti cu ka van ṭial ka sa thluahmah. Kan nu nih sa ti hlah hi ṭihnung tuk. Ai, kei ka ṭih ṭung lo. Bawipa kut chungah kan um. Bawipa nih a thawngṭha biatak chungah pei a kan khum cang hi, a kan chiah cang hi ka ti. Cun mi zong inn an khar dih aho hmanh um kan inn hmai ah ralkap pathum hrawng rak ti an hmai ah mipi le rak an ti dum chuah khin an tli rung ti ka si. A hruh hnangam maw si hnga kha kha? Hruh hnangam na si hnga? Na cheh hnangam lunglawm maw si hnga? Lunglawmnak ka khat i a si tak a si ṭung ka ti i ka nupi le ka fa hna cu ra u ka ti kan inn tang dot ah khan Salm 91 kan rel lai ka ti kan rel i rel ṭhan usih kan rel hla kan sa lai. Hallelujah kan ti lio zong kan hmai le khi hrawng cun bum dik ti lawng te si. Hallel voi khat kan sa an aw von chuak deuh voi hnih kan sa kan von sa voi thum nak kan sak cun ka fanu Salom van siang zir khi kal kha ka fanu zeidah na lawh na ṭih ti mak ti ka pa la kan sa thla kan cam khan mu a tlau dih ka ṭihnak a ti ka fapa nang Robert Van Lal Dil si Van Lal Dil ka zeidah lawh ka pa tu cu ka hna ngam cang a ti kan nu ka hal zeidah lawh ti Ah, ka ṭihnak cu a tlau cuahmah ko a ti. Duhsah te khin a ka leh i a tlau cuahmah ko ti. A hlo duhsah in a ti. Hlo. Ka kan von sa dih hnangam ten hnangam tein kan um kan innpa hna letpan chawng le khuate lei i A zaam mi an tam deuh. A cha a cheu cu ṭio lei ah an ti anmah chungkhat sin. Chun ah khin kan sang khi ka vun zoh inn hrem timi lawng si. Nuhmei pakhat a fanu zeng a va he nih ṭhen va rak nei ke bei se fa pahnih nei hoi. Zei nu sui nan zam ve lai lo ma ka ti ka thlacamnak parim paoh cu ko ka vun ti ai se a pan um ma ka hnangam khawh ning ayo bawipa tha tuk e zaangfahnak tin kha parin paoh ka chun ah voi hnih voi thum tal ong mu kha parin paoh ong ka hmuh cun ka hnangam khawh ning hi a ti aw mi ca hnangamnak phor tuk ka rak si ve ka ti ka lunglawm ning Chim ka duhmi cu Bawipa nih a kan pekmi Khrih laksawng, Christmas laksawng, lunglawmnak hnangamnak hi fale Samuel on caan lawng i inn thar ngeih lawng i chawva don caan hmuh caan lawng i lunglawmnak si lo ṭihnung lak zong i hnangam te um khawhnak si. Hallelujah! Cucu a pakhatnak Christmas laksawng cu tukhal hna nih an co. Zei ruangah tiah cun Judah mi tukhal hi anmah tuu a si bal lo. Mirum hna tuu a si. Jerome le Josephus nih an rak ṭialmi Israel Judah tuanbia ahcun mirum hna tu kha tuu hna cu meheh hna he tihin sifak hna nih an cong i an i hlawh. Phaisa lah kha an pek. Tuu pakhat sahrang nih cakei nih a seh ahcun a let li bak in na liam lai. Asiloah tuu pakhat na tlauter ahcun a let li bak na liam lai ti si. Cu tikah cun sahrang hna an rat ding an ṭih tuk. Mifir hna an rat ding an ṭih tuk. Ṭih lengmang, phang lengmang i a ummi hna sinah nan cungah daihnak lunglawmhnak tlung ko seh, phan ko seh, a ti khin lunglawmhnak in an khat. An khat i Bethlehem lei ah cun zeiti ka duh tuk ee khulrang ngai nan kal Luk dal hnih ah khin khulrang ngai in Luk dal hnih a hme pahranak ah lekhat khi khi a thuan khi von rel law a ṭha tuk. Khulrang ngai in Bethlehem ah an kal a ti. Luk cauk chungah hin lungrang tein asiloah an tli lungrang ngai in timi voi thum a um. Hika zawn ah tuukhal hna lungrang ngai in khulrang ngai in Bethlehem lei an kal. Pakhatnak. Cun Lukdal hlei nga a hme 20 ah khin fapa tlau a rak tlun ṭhan tikah a pa nih a hmuh i a hei tlik hnawh i khulrang ngai in a va tlik i a tlik hnawh a fapa cu a pom i a kuh i a hnam i a ti. Khulrang ngai in Lukdal hlei kua a hme pali ah Jesuh Jericho khuapi a luh tikah Zakia cu khulrang ngai in mipi hmai ah a tli i Sycamore cungah khin a kai. Theipi cungah khin a kai. Khulrang kan ti hi zei ruangah lunglom tuk ruangah a si. Ruat! Tukhal hna nih zeitik hmanh an tu hna khi an kaltak bal lo. An kaltak sual ahcun tahchunhnak ah tukhal hi panga hna an i tuai lai. Mi pakhat nih 300, 500, pakhat nih 600, pakhat nih 400 ti bantuk mirum hna tuan cong cu mu. An kaltak zongah an hawi cheukhat hna nih tu an rak cong. Cheukhat nih si an cawk duh a si ahcun khua chungah ti bantuk in tlau ding khi an phang tuk. Tu pakhat tlau dingmi khi an phang tuk. Cu zan ah cun an dihlak bang phannak ṭihnak an nei ti lo. Zei ruangah? Christmas lunglawmnak hnangamnak an nei cang. Hallelujah! Tu lei kan lungthin ah um ti lo. Tu nak in Bawipa Jesuh hmuh ding khi an hngahhlang deuh. Tu tlau tu nak in an duh deuh. Hallelujah! Khulrang ngai i a kaltertu kha Christmas laksawng lunglawmhnak a si. Amen. Hallelujah. Cu lunglawmhnak cu a tuah na cungah na chungah Bawipa nih phanter ko seh. Tlunter ko seh. Kaltak awk a herhmi na kaltak khawhnak dingah Atu thawngṭha ka chimnak hi tahan saṭawm a si. Thyster stereo chungah hin a si. Hi chaklei khi Sanmyo a si. 2002 kum ah khin Chaknawng Sanmyo Wesleyan Methodist Church nih crusade an ka sawm i thawngṭha ka chim. Nifa cawngmi khi 100 le 200 lak hrawnghrang si lai bu dang he. Chun i a rami zan ah ka hmu ti lo. Zan i a ra tawnmi chun ah ka hmu ti lo. Nan umtuning hi thawngṭha ngaitu hi zei nan hmun kho lo ee. Zei chun le zan i a rami nan lo lo lin nu palak palak bantuk Falam holh cun palap kan ti bantuk pen nan si chun rawl kawlmi le zan rawl kawlmi an um ti bantuk nan si ka ti hiti hin si Sanmyo kan um i Kawl hna he kan i cawh dih a cheu kan unau Tidim hna khin um kan pumzan paoh ah kan bike maw setbing maw kan zei maw pakhat khat a tlau peng. Cucaah inn hngak tu kan herh an ti. Eheu ka lung chungah chuak. Rihad Bonge he Africa ram lei thawngṭha rak chim lio i Jesuh thi oh sorry an hawipa nih chim i cu kong Jesuh thisen rianṭuan ah huham timi thawngṭha chimmi an zung an va kulh ve i Bawipa sunparnak an hmuhmi kong ka ka chim i nan inn ka Jesuh thisen in kulh dih u thlacamnak in nan inn kam pawng area khi thisen in kulh dih u ra cang u thangzan in Ahohmanh in hngak tum hlah u. Bawipa kut ah kan ap lai. Nan inn ap dih Kei zong nih ka ap piak lai, kan ap piak lai ka ti. Amak ning cu an rak ra dih. Cu hnu in tu tiang hi pumcaan ah inn hngah herh ti lo. Nidang ahcun zarhpi chun zongah inn hngak pakhat um hau. Zan ah pakhat thil tlau lengmang. Pakhat hmanh a tlau ti lo. U le nau hna, thawngṭha hi dakaw kan ca hnangamnak taktak cu si. Ruat, ruat, Jerus, Jericho khuapi cu Joshua dal ruk a hme pakhat ah khin vampang sang ngai in an kulh dih. Sa ngai in, sa ngai in an kulh pi 12 a sangmi, pi li a sahmi in an kulh dih. Ralkap zong nih ralvengtu hna nih an veng peng. Natein a chung ummi khi dal hnih a hme pariat pakua khi rel law Joshua dal hnih a hme pariat pakua a khuachung ummi vialte an ther lengmang. An phang tuk, an ṭih tuk. Vampang ṭhat khi hnangamnak si lo. Miu tadu te ai ti lai. Miu tadai ṭhat khi chah khi hnangamnak si lo. Ralthuam ṭhat khi teinak si lo. Bawipa biatak chung i um hi hnangamnak si teinak si. Cu thawngṭha biatak cu Christmas laksawng caah Jesuh nih a kan pek. Pa Pathian a kan pek. Hallelujah! Cu hnangamnak cu mu. Bawipa nih a ka te a van ka tehter ve tawn i chim khawh lo tiang i lunglawm hnangamnak a si. A cotu lawng nih an theih. A cotu lawng nih an theih. Oh, Christmas laksawng. Nehemiah dal hnih a hme pariat. Bawipa i a si Bawipa cung i nan i lawmnak cu nan thazaang nan ṭhawnnak a si a ti. Zumtu hna ṭhawnnak cu cunglei na ra. Bawipa bochannak in lunglawmhnak a ṭha tuk ee. Cun Christmas laksawng i a kan pek rihmi cu remnak hi si. Peace. Remnak Nehemiah dal hnih a hme 18. Hi remnak hi phun hnih a si. Jesuh nih a kan phorhmi remnak cu phun hnih a si. A pakhatnak cu Pathian le minung remnak hihi si. Pathian le minung remnak. Zeiruangah dah remnak kan herh tiah cun sual ruangah Pathian ral pei kan si cang cu. Isaiah 48 na hme pariat ah pariat pahra ah khin nannih cu keimah caah tapung vialte nan si, keimah dohtu tapung vialte nan si dih. Nan ka doh dih. Nan ruahnak in nan ka doh, nan tuahnak in nan ka doh, ka ral nan si a ti. A ral kan si i Pathian le minung lakah remnak tuah khotu Job hleikua khin rak rel law minung ah pakhat hmanh an um lo a ti. Job nih a ti, There is no mediator, God and me a ti Job nih. Pathian he kan lak ah remnak tuahtu lamkal pakhat hmanh an um lo ti biakam hlun ah. Biakam thar ah Timote kuat khat dal hnih a hme pali ah panga ah khin Pathian le minung lak i remnak tuahtu lamkal mediator cu Jesuh Khrih a si ti. Cu remnak cu Jesuh nih a kan phorh. Pakhatnak he cu Pathian he i remnak. Zeitluk i misual tapung kum sau tuk damiah rak ṭuan cangmi vailamtah cung i Jesuh orhlei an thahmi pa kha damiah khang sawng si. Ruat, Bawipa, na pennak ram na phak tikah ka philh hlah mu. Kei hi misual hi ka philh ne hlah mu, zaangfahnak tein a ti. Jesuh nih nihin ah ka sinah paradis ah na um lai a ti. Hallelujah! Christmas remnak nih Pathian le kan lakah remnak a kan tuahpiak i vawlei mi vialte nih misual tiah sual kan phawt ko hmanh sehlaw, sual kan puh hna hmanh sehlaw, Jesuh Khrih a zumtu cu Pathian le kan lak hi a thiang cang, a fel cang, dawnkhantu a um ti lo. Zakia inn i Jesuh a tlun tikah khan Jericho mi hna nih zeitin an ti? Mithiang i kan ruahmi pa cu misual pa inn ah a tlun ṭung hi a tlun ṭung. Zeitin? Hrokhrawl pa inn ah a tlung hi an ti, an mawhchiat. Misual pa an ti. Zakia nih misual pa ti hmanh sehlaw a zei poi ti lo, zei ah a rel ti lo i Bawipa Jesuh a zoh ruang a si. Hallelujah! Hallelujah! Jesuh a zoh i mi nih misual pa an ti i an soi len zongah Zakia a hna a thak ti lo. Zeihmanh a rel ti lo. A dir i Bawipa ti, Bawipa cu a zoh ko. Maw sualnak ka rak tuahmi, ka tuahmi sual a um sual ahcun a lehli bang ka cham dih lai. Misifak hna kan ngeihmi hnarcheu ka pek lai a ti. Jesuh a van di riangmang i mah pa inn ah nihin ah khamnak a tlung. Khamnak a phan a ti. Hallelujah! Zakia nih ka hrin ṭhan a ti lo. Jesuh nih hi pa hi a hrin ṭhan cang a ti. Amah zong hi Abraham tefa si cang a ti. Abraham tefa timi cu Pathian fa tinak si. A ṭha tuk ee. Zawn ah hin minung he kan i rem lo i mi nih an kan rem lo i misual i a kan hmuh rih zongah Bawipa Pathian he kan lakah a ṭhat cang ahcun kan i rem cang ahcun a biapi tuk nama cu cucu si. A pahnihnak cu minung le minung i remnak. Hmm, a ṭha tuk ee. Minung le minung i remnak thawngṭha nih Jesuh nih a pekmi Christmas laksawng. Minung le minung zeitik hmanh i aa rem kho lomi Mirang nih midum hna minak hna khi zeihmanh an rel lo. Asinatein thawngṭha biatak ruangah an i rem i Jesuh nih a rak tunpimi ṭha tuk. Voikhat cu ke Falam Baptist biakinn pi ah khin crusade ka tuah i khi biakinn ah khin voi hra ka tuah cang Pathian zaangfahnak in. A voi thum ka tuahnak 1900 ah sorry 2003 kum ah khin kan van cawng i thawngṭha zarhteni ah khin inn khat nih lomnak bia kan chim lai an ti vok an that i thlacam an sawm thlacam an au i Chairman a tlaitu cu a kan kaltaktu Reverend James Tial Dum a si. Amah nih chairman a tlai i tutan kan sipika Siafai nih thawngṭha a chim lai an ti. Chairman cu a von dir i kha thil dang vialte kan dih cang i Tu tan ah tu caan ah cun inntek lei in chim an duhmi vialte an chimnak caan si lai tiah a ti. Hihi kan cinken ding ka duhmi cu mi nih an fale samuai an ong, inn thar an lom asiah asiloah zeizei kong an lomnak bia an chim i thlacamnak kan tuah tikah a ngaingai cun thil dang vialte nakin anmah nih saram mah bak that i lomnak bia an chim ruangah sau cem caan la hna seh. Tam deuh in tek le nih bia an chim tikah cheukhat cu ah kan ti cu anmah caan pei si cu anmah ni si a ruah zia thiam hau. Sermon tu zong nih a ruah zia thiam hau. A sermon mi nakin mah hi thlacam an herhmi thlacam an thawhmi ṭha te ngaih ding an duhmi chim ko seh. Anmah lumlomnak lompi ding ah pei kan von i thawh cu caan tam deuh an lak sual ahcun cheu khan a inntek pa khe khe inntek nu khe a biachim pei sau tuk cu kan hei ti cu kan rat hnawh chan cu anmah biachim ngaih awk ah pei kan rat cu an lunglawmnak kha hihi kan cinken awk hrimhrim a si. A vun dir i kei hi thonghnih kum siafai hi ka biakinn pi thawngṭha a kan chim i zan ngan ah a sermon i khamnak a chim i Zakia kong a chim zan bak i aa hrin ṭhanmi ka si. Pathian fa a simi ka si. Atu caan chim ka duhmi cu mah ti hin a si. Ka naupa he ka nau hi chikkhat van dir ta kanmah unau lawng kan si far pakhat kan ngei. Ka pa nih a ka thih a kan thih tak lai ah khin a thih lai ah khin ro bia kan vuih. Cucu khika ka lo hi amah ta si lai a ti keimah upa ka fapa ca si lai ta si lai inn hi ka fapa ta si lai ti ka pa a von thih hnu ah khin ka pate ka pa nau nih na pa nih lo a tawlei khi na nau a pekmi si zauh na pa ṭialmi tiah a pek ka nau nih a ka cuh cang ti. Lo kong ka pa ro kong ah fak tuk in kan i sik i dam chung nun chung kan i chawn ti lai lo tiah kan i hlon a ti. Unau in kan i hlon tu hi kan i chon lonak kum 11 nak si. Lampi kan i ton zongah i ton sawsawh. Asinatein nikum siafai ra i thawngṭha a chim ah ka nau aa hrin ṭhan ve i tu hi kan unau hi zing thlacam ah biakinn ah kan i tong tawn i ka chawn cang lai na nau cu chawn cang upa pe na si ti tu ka ngei e ka van chawn i cun Ka nau zong Siafai nih Hebru dal 12 le Rom dal 12 kong a chim i nanmah leitu hi mi vialte he i rem khawh zuam u Pathian fa nan si cang caah ti kha ka lung chungah nung tuk i ka nau ka ti phone ka chawn ka u a ti ve. Thlacamnak i remnak kan tuah lai kan ti tu hi nihin ah mi 200 hrawng nan ra kho kan lawm tuk Bawipa zong nih a kan theihpi. Ka nau hi keimah palh a si upa ka si bia fak tuk in a cungah ka chim i a lungfak tuk a ṭap ani zong na ti ve nun chung i chawn ti lo ding i i hlon cangmi kan si keimah ka pal a ti a ṭap Bawipa zong nih ka ngaihthiam ko seh law ka palh bak a ti a nau vun dir a u chim lio ah a si lo a si lo keimah pei palh deuh hi nau deuh ka si nain u ṭihzah upatnak zong ka nei lo keimah hi Pathian hmai zong ah ti ṭap ṭhan a nau kha ra a u a pom a u zong nih a pom ve a kuh ve ka u ka ngaihthiam maw ka nau Reverend Ṭial Dum nih dim tein an i huat caan a sau tuk cang i an duh tiang in ṭap lawlaw hna seh. Diriam tein ṭap lawlaw hna seh mu. Hi caan kan nei ko i a ka ti dim tein a si ko si ko ka ti. An ṭap i ka ti kham. Tu hi cu i daw taktakmi an si cang. Vawlei cung i aa dawt cemmi unau an si rua ti ding tuk tiang khin an i daw. Zei ruangah? Thawngṭha ruangah. Jesuh Khrih nih a von phorhmi ne vawlei cungah remnak tlung seh a timi cu remnak thawngṭha a comi vialte cu Pathian le kan minung lak lawng si ti lo. Minung le minung kanmah unau kan hawi ṭha lak zongah remnak a kan serpiak i hallelujah a ser chin ko lai. Thawngṭha na duh chinchin ahcun mi vialte he i rem khawh a fawi tuk. Bawipa thawngṭha chungah remnak a um. Christmas laksawng i Bawipa nih a kan pekmi si. Minung lei in kan i rem lai. Kanmah miphun, kan hnam kan miphun, bawi phun, cu phun, laisak phun, cu phun, kha phun, Khrih ah um ti lo. Biatak i kan um ahcun cu hna ruang i kan i ṭhennak kan i huatnak vialte cu Bawipa nih a chet dih i an tlau dih tawn. An tlau i i daw ngai in kan leng ti khawh, i daw ngai in rawl kan dum ti khawh. Thawngṭha biatak chungah i remnak um. Hallelujah! Mi tampi nih vok kan tha lai i thlacam kan au lai i an ti. Thawngṭha ruang i rem hmasa lo in mah bantuk i saṭil thisen i i remnak cu sau a daih lo, sau a nguh lo. Thawngṭha biatak i i remnak cu van kan phak tiang khin a daih lai. Hallelujah! Christmas laksawng ṭha tuk. A pathumnak kha ruahchannak nung living hope. Peter kuat dal khat a hme pathum zongah khin Bawipa Pathian nih Khrih a thawh ṭhan ruangah ruahchannak nung a kan pek a ti. Minung cu ruahchannak nung nei ti lomi kan si. Cu bantuk cu bantuk kan ti na ten kan ruahchan lio kan nupi hna an thi, an nupi hna an thi, an va hna an thi. An phaisa hna mifir nih an fir. Ruahchannak nung a nei kho lomi kan si i ruahchannak nung le ṭha cu thawngṭha lawng ah um. Jesuh Khrih nih a kan phorhmi thawngṭha lawng ah um. Jesuh cu niriat a tlin tikah Moses nawlbia chung i a um bantuk in biakinn ah a min sak ding cun an kalpi i Joseph le Mary nih thuro an ken. Hihi sullam nei tuk. Thiang Thlarau hmuhsaknak zong si, remnak hmuhsaknak zong si. Hi pa ruangah remnak a tlung tik a min sak ne thuro bak an ken i cun thuro thisen khi biakam hlun chan ah sual thawinak nan tuah tikah thuro nan ken lai, a thisen cu mah bantuk nan tuah lai, kha bantuk nan tuah lai, tu thi caw thi nan tuah lai ti thuro a tel peng. Khi nih ngaihthiamnak daihnak tlunpi tu si. Noah a long in buanchukcho zeidah lawh ti hngalh dingah langak a thlah i a ra tlung ti lo, a hrut tuk, a tlau thai. Thuro a thlah i voikhat a rak kir lawng in zeihmanh vawlei cung ti kang a reu rih lo ti theih. Voi hnihnak ni sarih hnu ah thlah ṭhan i olive hnah hring te ka rak i put, lawng chungah luhpi Noah nih tlaih. Olive hnah cu remnak, daihnak hmuhsaknak si. Hallelujah! Thuro he a min an sak i cu cun cu ahcun putar pa kha ra Simeon. Simeon cu ti lukdal nih a hme 26 ah Thiang Thlarau nih Messiah na mit bak i na hmuh hlan ahcun na thi hrimhrim lai lo tiah bia a rak kammi si. A ṭha tuk. Thlarau lei in lak ka duh. Bawipa, na nunnak na thlarau a ton hlan a hmuh hlan ahcun na thi lai lo. Bawipa dawtu nih a ti. Thlarau tong lo, Bawipa Jesuh ngei lo i thih a kan sen lo ti dah si. Hallelujah. Jesuh a hmuh le cangka in Bawipa dai te i ka nunnak chuah khawhnak na ka pek cang. Na sin i rak tlun khawhnak nawl na ka pe cang. Daihnak na ka pek cang. Hnangamnak na ka pek cang. Ka mit fang bak in Messiah ka hmuh cang a ti. A rak ruahchanmi cu nifa Messiah ka hmuh tikah Bawipa sinah ka tlung lai. Messiah ka ton tikah Bawipa sinah a zungzal in ka um lai timi putar Simeon nih a ngei cu ruahchannak cu. Jesuh na neih ruangah a rat ṭhan tikah zungzal in a sin na um lai. Simeon thar kan si. Hallelujah! Hallelujah! A ṭha tuk, a ṭha tuk. A donghnak ah ceunak le sunparnak lukdal nih a hme 32 Jentail mi hna caah ceunak phortu a si a ti. Jesuh cu Simeon thangṭhatnak hla ah khin Judah Israel mi hna caah sunparnak rak phortu phanpitu bawi si. Ceunak Israel hna Egypt sal in an chuah zan an chuah zan in chun ah minmei tom in a hruai i zan ah ceu tom in a hruai ceunak tom in zei ruangah Exodus dal 13 a hme 21 ah a chun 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 zan zan a chun a zan in an kal khawhnak dingah a si a ti. Zumtu cu zumnak lei ah a chun a zan i a kalmi kan si van Zion pan in Jesuh Khrih nih Christmas laksawng ah cu ceunak a kan pek i i din kho lo in din ti um lo in van Zion pan in nifa zan chiar a kal cuahmah mi kan si. Hallelujah! Tha nuam tuk ee. Bawipa kan hmuh deng cang. Bawipa ra zau lai. Christmas a kan pekmi hnangamnak kan nei rua. Hnangam ngai in cuan u sih. A rauh hlan ah ra lai. Laksawng a kan pekmi Christmas laksawng he hnangam tuk in um khawhnak a kan pek i amah bak a ra lai zungzal in remnak siangpahrang sinah kan um lai. Christmas laksawng thawngṭha lunglawmhnak remnak ruahchannak ceunak ṭha tuk ee thawngṭha kan ngaihmi kan dihlak caah Bawipa nih thangṭha kan pek piak ko seh. Amen. Christmas laksawng a kan petu Jesuh Khrih zaangfahnak a fapa pakhat lawng a ngei i cu zong cu zaangram lo bak i a kan pe siangtu Pa Pathian dawtnak Thiang Thlarau Pathian cawnpiaknak le lamhruainak cu nan dihlak cungah zungzal in hmun camcin ko seh. Amen.